Ia, viia le Atua i lenei taeao totoa ma le matagofie. Ia pai foi ona tatou feiloai i luga o galugalu o peau o le ea. Ia ona o le auaunaga a le Global Kingdom TV Channel ia i lana polokalame o le malu taeao faaleagaga. A lau taitaiina i tatou ia ona tatou fai mea ai le ma tatou naga. Tala mai le lagi le mamao o Ieova, maalia foi mo nimo galuega o mai pea ia te i matou o lo o soifua lava o le Atua tou Tama. O le viiga ma le faafetai ma le nu ia tumau lava lea ia te oe, ona o le ola ma le malosi, maise lau faaologa. Faataunuuina ai foi o tiute fai tau lou malo. Valaau agaga paia i lau faauuga i maua, au faigaluega i lenei taeao. Sili foi le faauuga i le faalogologo lou atunuu le Atua o e la maua mai lenei auaunaga, e gata o lenei ao nisi o taimi i e lava faauuga aua lava ne i mavae. Matou talia ai au afioga, tapena ai o mata, au auna i le matou faatali ia te oe. Ua lata lou toe afio mai Tama. Faamanuia mai oe lenei polokalame i o ma le mana lau upu lenei taeao. Maualuga sou viiga e matou maua au faamanuiaga ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, so alo faatuli mai e tusa ma le tatou au faafofoga i lenei taeao. Ia le Alii. Ia le Atua. E muamua ona ou muai faapoia le mataigatila. Vaeane lau faafofogaaga Samoa i ona mauga maualuluga seia na iu. Faatalofa atu i le taupale mau faafofoga aemaise o lau sila maimoa. Faafeiloai atu ai lenei taeao i le leo ia fai ma fofoga taumolimoli o matou nei ma faiaoga nei au lale no faitoa. Ia, avatu ai ma faafeiloai faatalofa atu ia te oe Samoa, ia i lau faafofogaaga i lenei foi taeao fou. Ia le Atua, faafeiloai maua i le suafa o Iesu o Nasareta, le paia maualuga o le avega a le Atua mai nei ia ma tapuaia foi faiva o lenei aso. Faafeiloai faatalofa atu ia te lava o le aufaigaluega a le Atua motua paia o Ekalesia, ia faapea lava ona fiafia ia tatou te mafuta faatasi i nei auaunaga. Faafeiloai ma faatalofa atu i paaga masani o lenei po i le suafa o Iesu le lenei taeao fou. Malo, faafetai i le Atua, malo i lenei taeao tatou alofa ma lona agalelei. Faafeiloai atu, malo faafetai, ia lagona loto tele ma le mafanafana loto i le Atua o le foi i tatou tulaga matutua o le atunuu, ia o lo o fai lava lenei auaunaga ua oo mai ia te ia e mafuta mai ai, sila maimoa mai foi i luga o fesootaiga auala televavave, ia aemaise o e fiafia e faafofoga i le matua o tapuaia faiva, ia le Atua faafeiloai ma faatalofa atu ia te oe, malo le manuia, malo tafi i lenei taeao fou, faasoa i le Atua lo outou soifua ma lo tatou i luga o galu e i ai foi nei iga o saunia nei ona po o tatou i ai, fai faigofie ai mea uma i lau silasila, ia aemaise foi o lau faafofoga foi i le auaunaga a lenei foi polokalama le auaunaga susuga ia Mike Toretta ma le faletua. Ia viia le Atua, malo le auauna, ia aemaise foi o le au toe tovaa mai ma le toe tuuvaa mai i le atunuu e pei foi ona asi atu le galuega i Ausetalia foi i luga o luga o le agalelei le ia ma ia faataunuu mai fanua le faigamalaga lau susuga ma le faletua. Malo mo le auaunaga. Faafeiloai foi i le uso, ia po o le afioga ia Misa o feagai ma le fesootaiga i lenei taeao lale. Ia lau afioga Misa, le galuega o lo o foi faaleleia o nei auaunaga, matou faatalofa atu ia masani lenei. matou galulue faatasi ma matou tu foi i lenei galuega. Ia, e i ai le susuga ia Vaasaipele ma le faletua ia Ana, ia, Ekalesia i Waimea. Ia, faatalofa atu, malo, viia le Atua, malo le soifua manuia i lenei taeao, faapea foi le susuga ia Fuimaono, afioga Nafetasi ia Fuimaono Lale i Brisbane. Ia, viia le Atua, i laua ia o lo o faapea ona galulue faatasi lenei auaunaga, la ia, i le finagalo o le Atua, agalelei le Atua, ia o ai foi se isi o maua mai so o se tafa o le atunuu o ma e maimoaina lenei auaunaga, ia, ma te faafeiloai ma faatalofa atu i lenei taeao fou, ia, ua ao Niu Sila, ia, agai atu foi ia, aemaise foi o le tou Sapati lelei, ia, i South America, ia, fea lava atunuu o lo o faapea atu faamanatuina lenei Aso Sa e fai ma aso e fai ma Aso Sa ia i latou, ia, fesuiaiga lava o mea o le ola nei ma le tatou lalolagi, ia, e ma te faafeiloai ma faatalofa atu i le Atua, alofa upu i luga o le ea, maua agaga mo lona malo, ia, viia le Atua, ia, ona faapea lea, ia, ou te faafeiloai ma faatalofa atu i lau susuga Ulale, faiaoga lenei Malo le soifua, tatou malo le feiloai lagi foi i le mama. alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao fou, malo ai, manaia foi le po ma le auaunaga i le po anapo, ia, na faalogo foi i taliga ma fetautulia i taliga o tufuga uli, ia, na faataotolia foi le fala ma pulisia tofaga i lau susuga i le faiaoga, ia, ae faafetai i le Atua i lana faamalologa, ia, ua toe taitai mai lou soifua, talofa e, e ave lava ia e auauna tua lou loto i le galuega a le Atua se i tulou Samoa, ia pei foi matou i mafuta ma le faiaoga nei, ia, viia le Atua i lenei taeao, matagofie lenei taeao faasopo mai e le Atua le soifua, na foi vaiaso Ulale, ia, sa pisi. Ia, pei foi ona i ai ia tulaga foi o le valaau o le Atua i nisi foi o auauna o e sa galulue, e foi sa mai le su o le taeao lelei a le Atua, malolo mai le galuega a le Atua, ia, valaau le Atua, faatini lana tamoega, faatini foi lana tuligasia. Ia, ia, amuia ia. Ua ae foi lana tafeaga, ae faafetai o la e ae manuia. Moni, ia, pei o le tulaga lena e tatou te i ai lenei lalolagi, o le taua o le tatou tapena finagalo o le pei o na po na taunaina malolo i le family service fa mai ia o le oto sona mafaufau se i tulou Samoa, le fa se a sau a le oti e te le faapea atu faatali oti se i uma le mea lea ona fai, tulou Samoa i lau faafofogaaga, a sau se mea so i ai a valaau oti, a sau lava oti, ia faamalie atu sa faamalie atu i lau afioga po o lau susuga, ia talia le valaau, ia so o se mea lava, ia tatou saunia, mea la lea e taua, tatou saunia ma tapena i le Atua, leaga o le afioga a le Atua e matimati ai, ma toe faalelei ai o tatou olaga, e saunia i tatou fale atu ma faa leaga lea tatou tafea ai ula. Amen. Pe o le mana ia o le o le o lena foi vaiaso i le matou pisi tele ni feau lelei, e le o mo le ua taoto ma alu, a o e ua faalogologo. O le tala, aua e le toe lagona e le oti, e le toe faalogo mai le tagata la ua i totonu, ae taua ia te i tatou o e ola ma soifua i le lalolagi lenei. Ia, viia le Atua. Viia le Alii, malo le soifua, malo malo foi le soifua manuia Ulale. Ou te vaai atu mai te vaalili ia. E leai ua mafanafana. Ia le Atua. Ia, Samoa, ia, o le tatou faasoa i lenei taeao, ia tusa ai ma le auaunaga a le Global Kingdom Channel i lana polokalame o le malu taeao Ia, ou te talitonu foi o na ua o le laa ai e ala i le seiputi, saunia foi tapenaina le fanau. Ia, ae tatou talia i le agaga o le faafetai lana faasoa i lea taimi ma lea taimi. O ata foi ia o faamanuiaga a le Atua i le tatou fanau. Ia, e saunia ma tapenaina ai pea lau mea tatau ai. A o le a lava le taimi, po o le taeao, po o le aoauli, po o le afiafi. O le agaga o le faafetai, e faafetai i le Atua, faafetai i lana faasoa, faafetai foi i le fanau. Ia, o le mea lea ou te mimita ai i le tatou atunuu, ona e tuuina ai le Atua le alofa i nei tatou fanau. Ia, e faasolosolo ai lana polokalame. Ma sa tatou tausi matua foi, lea ua tatou oo mai i le matua, ia, a ua foaina mai foi a tatou fanau. Ia, pena ia ana alu le rotate ia, o ana manuiaga. Amen. Pei foi ona e nā vaiaso, o le mafuaaga foi lea o le logologo puialii pea o le tatou atunuu. e ala i le upu a le Atua. E le taimi tatou ae ai le tatou tafeaga, tatou tuua lenei atunuu, ia po o lenei lalolagi, ia ae tatou fai atu i le lagi, tatou foaga a tumau, tapena ma saunia o le tatou Alii o Iesu Keriso. O le mafuaaga lea na malaga mai Iesu, tuua lona paia ma lona mamalu i le lagi, ia ae afio mai ona ua agasala le tagata, seia faia se togiola ina ia toe faafoi atu le palealii o ana galuega ia te ia. Ia e i ai le galuega maea a Iesu na faataunuuina, e le gata na maliu mai, maliu i luga o le satauro, tanumia ma toe tu mai. Ia e le gata foi lea, ia o le toe afio atu i le lagi, ia e tapena le tatou nofoaga. Ia la la faatalitali mai toeitiiti lava tatou faalogoina le leo. Ia e aami atu ai lana fanau. Ia pe faaae ai foi ma le tatou tafe. Ia e ui lava foi ina faigata ia pe le, ia ona o le malaga a le maliu ma le oti. Ae faulo, o le pau lava lea o le auala te lulu lima ua li lou Atua mo le tatou Atua, o le tatou o ese ma lagi. From the body and presence with the Lord. E tatou te o ese mai le lalolagi le ia e tatou lulu lima mo le Atua, mo le tatou Atua. Faafeiloai atu foi uso ma tuafafine, lea ua mafuta mai luga o le tatou kalame lenei taeao. Malo le soifua, malo le lagi. Talofa i tatou sponsors, tou pito ia, viia le Alii. Amen. Malo le soifua Soalo. O lo o tatou i ai lava i le tusi lea a Nehemia. Ia, o lea o lea ua afeaga. Amen. Ia, e pei o i ai le tatou faitau ta umaina le mataiva. Ia, ia. Na atu i le uso aoao o le susuga ia Soalo. Ia na te fogaina nai faitau ia e 8 pe 9. Ia e fai ma tatou tusi faitau. Le Nehemia 9 lona fuaiupu e 3, 10 se o le ia e faauma ai le mataupu le faamolemole lava Soalo. Ia, faafofoga mai faitauina lana afioga paia atu lenei taeao. Tele e onosai ia tou ma aoai ia te itou i lona perofeta, a outou le logo. Ona e tuu atu ai lea ia te i latou i lima o tagata o ia nuu. A o ua logo vale ua tele, na e le matua faaumatia ai i latou, ma e tuulafoai te i latou, auā o oe o le Atua alofa fua ma le alofa motimoti-vale. O lenei, lo matou Atua e, o le Silisili, o le mana ma le matautia, o le tausi i le feagaiga ma le alofa. Aua ne i e manatu itiiti le tiga uma ua oo mai ia te i matou, ma o matou tupu, ma o matou alii, ma a matou faitaulaga, ma a matou perofeta, ma o matou tamā, ma lou nuu uma, talu ona pō o tupu o Asuria, ua oo mai i lenei aso. A o oe, ua tonu lava mea uma ua oo mai ia te i matou, auā ua e faamaoni, a o i matou, ua matou amioleaga. Faia foi Tulafono e o matou tupu, o matou alii, o a matou faitaulaga, ma o matou tamā, ua latou le faalogo foi i au poloaiga ma au faatonuga na e tonu mai ai ia te i latou, auā na latou le auauna ia te oe i lo latou malo, ma lou alofa tele na e foai mai ai ia te i latou, ma le nuu tele lafu na e tuuina mai i o latou, ma ua latou le foi mai iā latou amioleaga. O pologa i matou i le aso nei, o le nuu foi na e foai o matou tamā e ai i ona fua ma ana mea lelei, faauta, o pologa i matou i ai. E tutupu mai ai foi mea e tele tupu ua e faauuina mai e pule ia te i matou, ona o a matou agasala, ua latou pule foi i o matou tino ma matou i lo latou faitalia, e tele i lo latou matou puapuaga, ona o ia mea uma foi ua matou fai ai le feagaiga moni ma tusi ai, ua faamau faailogaina foi o matou, matou alii ma o matou Levi ma a matou faitaulaga. Ia faamanuia mai le Atua e tusa ma le faitauina o Lana Afioga, ia foi pea ma tumau ia te Ia Lona viiga e faavavau. O le tatou malu taeao faaleagaga i lenei taeao e faaupuina faapea, o le finagalo faataga o le Atua. Amen. Praise the Lord. E i ai le fia moni o le ae a faalogatā loa i tatou. Amen. Ona faataga lea o le finagalo faataga o le Atua, ina ia faapena ona aoaoina ai tatou, ae faailoa ai lona finagalo, lona mutimutivale ia te i tatou. Aua se tatou le ia taui loa i tatou i le tulaga e le tatau ona tatou oo i ai. Amen. A o le finagalo fefulifulisai lea o le alofa o le Atua, e faavae i lo tatou tulaga i ai tatou. Asoa. Amen. Ae matamata i o i le fanau a Aperamo. O le finagalo moni ma le finagalo o Atua ia Aperamo ma Sara, e tauga fanau mai le tama o Isaako. Amen. Ae ona ua faaletonu Sara, amen, na ala ai ona taga ia Akara e alu i o Aperamo. Na ala ai ona mafua ona fanau mai le tama o Isamaeli. A o le faatagaga lea lea ua tatamata atu ai. O tama nei, e le gata o o ape o, o tama nei o feagaiga. Amen. So na faataga la e le Atua le tulaga lea e oo ia Aperamo. Ae se i o tatou matamata atu ai, tutupu mai tama lea pei ona taua e Paulo i o le tusi a Kalatia. Amen. Finagalo lea tatau ona oo i Israel. Amen. Te omaiga mai Sinai. Ae te ua ua tupu le faalavelave i le le nuu i e na asia le nuu. Na faataga lea o le Atua ina ia savavalia le vao i le 40 tausaga. Ina fanau mai le tupulaga fou. Amen. Auā ana faapuupuu le malaga mai Aikupito e oo i o i Isaraelu, se manu e le fanau le tupulaga fou lea na fanau i totonu o le vao. Amen. Ae ana na faataga e le Atua le feoaiga lea i totonu o le 40 tausaga. Amen. Ina ia fanau mai le tupulaga fou lea e ulufale i totonu o Kanana. Amen. Ae matamata foi i le tala ia Palaamo ma Asoa. E finagalo le Atua ia Palaamo, aua e te alu e fetuu le nuu. Ae oo i le isi aso, a faataga e le Atua, ia se i talagoa mai le asini ia Palaamo e faatonu ai ia Palaamo. Amen. Te mana. O le finagalo moni lea o le Atua. Ae ona ua sasi i tatou, ua le faalogo i tatou, ua faatamai i tatou, ona allow lea e le Atua pe faataga e le Atua, ina ia tatou iloa ai le alofa mutimutivale o le Atua i le tagata soifua. Amen. O le finagalo moni o le Atua ia Iona, e te alu i o Nineva, po o luga i ia, e tali ai le finagalo o le Atua ina ia salamo ni o Asuria i le vaitaimi lenei. Ae oso ia ia e foi ia Iona, le alu i Nineva, ae alu i Tasesa. Na taga la e le Atua e alu i Tasesa, ae tapena ia e le Atua le i'a, ina ia toe faafoi lelei lava le alii lea i lona valaauina. Amen. Ana faapea e sea ae toatamai ai le Atua ia Iona. Ia o ai e fai se loto pe a fai atu loa ia ia le Atua i le i'a, ia fai loa lau, lau malu taeao i le alii lena, se i tulou, a, ia po o le aoauli foi, ia manaia lau lunch. Leai. Ae vai le alofa mutimuti vale o le Atua. Amen. Faataga le i'a. A, se i faapalasi i lalo le alii lea i le vai, i le sami. Tapena lea le i'a, e mamolia ai o i le laueleele, toe faafoi lava i le finagalo. Amen. Ua taunuu foi le nana. Amen. O le finagalo o le Atua, finagalo moni lava o le Atua, o Tavita i ana polokalame, o ia lea e fai ma uluai tupu o Isaraele. O le tomumu ma mui o le fia solali. O ngā le petaga e le Atua. Ah, le na fai ai sa i tua ia Samuele, Samuele pole. E le e tīngā mai ai le nuu, pe faitio mai ai le nuu. O a? Ia o le Atua o lea fai ma, ma le nuu. A lea ua latou teena. Na faataga ai le, e le Atua e filifili Saulo e fai ma uluai tupu o Isaraele. A o le finagalo moni lava o le Atua, tama lea o tusa ma ana lame ma ana fuafuaga. O le finagalo o e ua faatasia Atua e ala i le faaipoipoga. Amen. O lona finagalo i te o e ua faatasia e le, e le mafai e ona faateete. E uma foi le whenua, fai atu le Atua ia Mosi, okay, o le tou loto ma faataga ia lea mo le mea o lea, o le tusi tāai, o le o le lei, a, e, o le faigata. Amen. O tulaga faapea tatou te matamata ai, e ese le o le Atua. Moni lava. Mali. E oo foi ina ua pau, o le finagalo o le Atua, e le tatau le tagata. O ana polokalame ma ana fuafuaga. Leaga o le taga o Atamu ma Eva, sa i le paia ma le mamalu o le Atua. Ah, a lea la ua ulufale le, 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 foi, le, le agasala. E le o le finagalo o le Atua ia pau le tagata. Leaga o le, leaga o lea ua fau le tagata, fausia le tagata, i le faata paia o le Atua. Ae ataga o le, le usiusitai o le uluai tagata. O le finagalo faatino lea o le Atua ma le faataga o le Atua. Au ia oe ma au i lea taimi ma lea taimi. Afai toeitiiti lava o lou lava mo tatou loa, o le mea tatou te o ai. O le a lava se tulaga ua toe faasaoina mai ai. Na faataga e le Atua le mea lea e oo mai. Ia, se i e manatu i lona faamaoni ma lona mutimutivale ia te i tatou. Amen. Tatou matamata atu i le tatou tusi faitau. Amen. O le fuaiupu lea 30, fuaiupu lea 31. Amen. O lo o tatala mai ai le mea tau o le alofa o le o le fua, po o le alofa mutimutivale. Le mafuaaga lea e faataga ai e le Atua lona finagalo faataga i le tagata. E faailoa ai lona alofa ma mutivale. O le finagalo o le Atua, finagalo moni o le Atua, na ala ai ona tuli e le Atua Isaia, alu e fai ia Esekia. Amen. Ma o le finagalo moni o le Atua. Ai ua le per, le afoi, le perfetta. Ah. O le tupu, ah, Esekia. Na faataga lea e le Atua ia 10 tausaga. Le finagalo faataga o le Atua. Lea i tatou te malamalama lelei ai i le alofa o le Atua ma lona muti muti vale. Talitonu foi o lea ua tatou vagaia luga o le laoai. Amen. Po o totonu o lou laoa, po o totonu o lou fale, po o totonu o lou maota, ia po o totonu o faleaiga e ai so faaai le tui ma le ma le naifi se i tulou. Amen. Amen. Aleluia. Ia ae viia le Atua i lenei taeao. I lona taumulimuli, i lona aloataga ia te i tatou, ona tatou ai lenei taeao i le manuia mai le Alii. Ia pei sau faasoa so. Ia o le tatou agai atu loa lea i tatou. Amen. Ou te masani i faleaiga. Ia, a o le mea moni, o le alu a tai pata mea ai a. Wa talu ko e fale tusa ma le le tai tatou i nei ma fale sia ta fasi fasi mo sia ta fasi fasi mo ia na ai le le leisa se tulu sa mo i lau faafofoga ai manogi manaia na ia e pe e faamalie atu o aso ia na o o o talavou a malosi ia ke ke alu i le faleaiga ma le faleaiga ia ae pei ona e saunoa ula le manaia le faasoa i lenei taeao ma lau tau talaga ma le ta mataupu lea a ia e faafele ka ta ekalesia o tapuai o ta fai taeao na le Atua mo la faletua toeaina malolo manumalo o matua o tapuai o ta fai ma le kale tapuai fai o lenei aso ia faatalofa atu i maua i lenei taeao fou i le suafa o Iesu. A o lenei ta faasoa ona o le tusi lenei ula le ua le ua e taega ia o le o le alofa i ua taumulimuli faapea i aso uma o le tatou ola a. Manaia foi le faasoa le malu taeao aua e pei foi lele malu o se mea foi lele fusitino a aua le o le aso e pei foi ona masani ai ta upu i taimi o taeao o malu taeao ta mataupu ia ia le ipti a fana ia sina falaoa ia sina mea ai e tali ai foi le laualo la O le esi lava ma le koko. E te moomoo ai le isi o te le te maua le isi. Na o esi Filipino ai. Se tusa. Ia e i le taimi e te taumafa i le mea te moomoo ia e pe wale. Hallelujah. A mai ai ai maua le ti ma le falaoa. Ia tu pe o lau saunoaga a faafetai i le Atua ia le Atua gata foi sa manau nisi nei tausi ia viia le Atua o le ala foi lea e tapenapena ai faapea fanau ia manaomia foi le tō mai o faamanuiaga a le matua tausi latou ia e ana foi e ala foi i le auaunaga a fanau latou a maua le malosi o nai tatou matua ia foi tama tatou vaai atu i tulaga o le valaau a le Atua i so o se taimi ia a uma foi le malo tatou o le taumafa tagata ia ia uma foi lea o lenei lalolagi ia ua fia i lenei mea o tau ai a a o le taua tatou le upu a le Atua a o le Atua ai e ona oo i o tatou loto i o tatou agaga e mafai ona mausaliina ai ma faamau ai le tatou faatuatua tatou te faatalitali atu i le taimi e valaau mai ai le tatou Atua ia te i tatou ae foi ua foi le tupu o Esekia a aua e pei foi o le oti lea na ta talanoa o le oti e tana faaaloalo i isi a sau lava le oti ae faafetai na atu i o a so toe alo ese le oti leaga i mea lelei le malo a e tupu ae tautino le tamalo o le ia le ia le toeaina a toe foai atu la tausaga alo toe fai le tupu i le auauna le tausaga a ae pei la o lea ta te omai ta ta upu lea ta te faauma ai ta i fasifaitai o lo o talanoa i le alofa lea o le Atua muti mai a faaaogaina le upu lea i se alofa o se tagata a e moi a e i ai lava le taimi foi lele e alu ai le upu e pei faale ona mea ona ona tatau i tagata le alofa mutimuti vale e se ta faaaogaina a ae faafetai foi pe ona ta talanoa foi le i toeaiina i le le mea na aumai e le Atua i o latou mafaufau latou te liliuina ai le afioga i le mea foi na le afioga o le ala foi lea o le nuu ma tagata to mata mai o tagata o le nuu lea. Saapi ai e faitau lau gagana. Pei la o le tuu mai toeaiina o le upu lea i totonu faamaugaina alofa mai le alofa mutimuti vale leaga e tau le faapalagi ia ia le ia le alofa mutimuti vale. Great mercy. O le isi tauga e le isi tusi na le palagi o le merciful alofa mutimuti vale in your wonderful mercy. O lona tau tatou o alofa silisili ese, o le alofa tunoa, o le mutivale, o le faaono i le alofa mutivale, le mataupu lea e ta te tau faaumaina ula. E ono ona faatau mai le alofa mutimutivale. A tatou vaai ai i le alofa o le Atua, e taofiofi lava le Atua, e pei e sao o lau, o lau saunoaga ia, e faataga e le Atua pei o le ta, ta autu lea, finagalo taga Leaga e i ai e tuu i le Atua ua tatou le fiafia i ai, ua avea ma mea tatou te tiga ai, na e ai, ai i ai le aoaiga la e aumai ai e mafai ona e toe liliu ma e faasaga atu ai. Afai ua ou sese, ua faataga mai la e le Atua le mea lea, se i oso i, pe iloa e le tama lea, pe iloa e le afine lea. Salamo, ona le taga na e te le o le mea ia toe faasaga atu ai le tagata, leai le manao ai le Atua. Mai le e faataga la mea ia, ina ia tupu ai se aoaoga ma se mea lelei, ina ia faapea ona aoaoina i tatou i mea tutupu i o tatou olaga. O lau fesoasoani atu lea. Ia, viia le Alii, faafetai faasoa, faatalofa atu le uso a au ia, au ia Fetu Maiava, ia mafuta mai i lenei taeao. Alofa Fetu. Ia, aemaise foi le susuga i le faafeagaiga ia Vaasei. Susuga i le faafeagaiga. Malo le soifua. Faatalofa atu foi i le tatou CEO. Alofa. O le ai o i le faleaiga i le usu i le faleaiga i Brisbane. O lo ia ia sole. Ia si o se manga au pule ai o Brisbane. A lea la ua oo e faasala le fesoga i le faafeagaiga. O masalo a lea fa le o la nofo ia i le faletua ia mo le kale. E toe vave mai la ua foi o e la e o ma pemita. Ia pei foi lele tau taumafa atu ai le lelei. E le lelei, e le lelei. Na fia i luga o le Ae lo na lo vave mai sala, vave mai ia taunuu mai i le taimi lea. O mai lea o le fuaiupu le e 30. Ae tele tausaga na e onosai ai te i latou. Ma aoai ia te i latou. Fai mai lea, ona e tuu atu lea ia te i latou i lima o tagata o nuu. Onosai le Atua, ave i ai perofeta e aoao, pe aoai le nuu. Mai fai le fai mai na oo i le agaga o le Atua, na aoaina le nuu. Ae leai lava ma se mea na, na, na foi, na faalogo i ai. Amen. O taga le Atua ua Asuria, latou te ave faatafeaina ia le ia le vae faataga e le Atua le tupu o Papelonia o Nepukanesa, e latou te aveina le ituaiga e toalua. Amen. A, o le finagalo faataga lea o le Atua. Alai ona ai nei o sei ave sei sei mata foi ia le nuu i le faaone Atua leaga o le Atua tausi feagaiga. Amen. Na faataga la e le Atua le o tupi e tafeaina le nuu. Amen. Le gata lea, ae se i matamata ai le nuu. E tapena ai le faataga ai le Atua o Peresia. La faafo'i la ona i ai Nehemia. O lea la e faitau ma talanoa i le Atua. Amen. I le le faalogo lo latou ma. A o le onosai o le Atua ma le alofa lea la e fai mai le fuaiupu le 31. A ona o lou alofa mutimutivale ua tele, na e le matuā faaumatia ai latou. I olo ai le loto e faia pe ana faatea a faatuai le Atua i nei 10 tua ma o atu. Amen. Ae o le alofa mutimutivale o le Atua na, na le faaumatia pena uma lau faigamalaga ma le tatou faigamalaga. E le tonu lau savali, e le tonu foi le ma savali. E i foi taisi ai lau faautautaga, lau faaiuga fai. Amen. Ai taimi tatou te matamata atu ai, e sasi loa, e faataga e le Atua se mea lelei. E whanau mai i le tatou sasi lea, e aoaina ai oe, aoaina ai maua. Tatou matamata lea, e masani lava foi e tupu pea. Ola se alofa mutimuti vale o le Atua. Aga, aga sasi nei lau faaiuga. Amen. Ae u mai le tua o le faletua, ua sola ma ave tamaiti. O fea le mea o le a nofo pologa ai so ai? Ae vaavaaiga aga sasi a, a. Amen. Ae toe faataga e le Atua se isi galuega lelei ina faatoese loa la ia le ua sasi ma ua faatamala lau faaiuga fai. Amen. Mata le le alofa o le Atua ia te i tatou. Ei la o le nuu. Amen. Lea la e talatala mai ai fuaiupu lea. E faaperitaniaina le, le alofa mutimuti vale o le Atua Joa. E pele o e hana le o le ua a e e ua alo e fua le o le o le uiga ua le alofa e leai se tuaoi o lona alofa. A, e le faapea a tele le agalelei ia ona fua mai lea o lona alofa. Leai. Afai foi e tele lo ta faaletonu, fua mai foi lea o lona alofa. Amen. E le faaoi mafuaaga lea fai mai e tele alofa o le Atua a ka pe po le tu tu ia le alofa o le Atua. Amen. Ia mataulia foi e whā upu Eleni e tau molimoli ma faamatala mai ai le upu alofa. A o le gagana Samoa e tasi lava le upu alofa. E leai se. Amen. Ia, pei la ona i ai le upu o le o le a foi, eros, a o le alofa o le, o le alii i le tamaitai, na ai foi o le faaipoipoga le faaiutei. Amen. Po o le a le leaga o le tama le faatoa feiloaiga, a, e gagā a foi le tamaitai. Faatoa aliali ifo a mea lilo. I a soa. Ke ia le uma atu koe ulu tua i le isi. Leai e le faapena. A. O le fili o la, o le alofa faaleuso. Uso uma. Ae a oo loa i tutupu faalavelave, tatou te vaavaai atu a o savalivali mai lou uso ma lou tuafafine. Stoti lava o le alofa faamatua. Po o le a le leaga o titi, lea la e faatusa i i. E le gata o le alofa faamatua faatamā o Ieova i lana lona nuu po o lana feagaiga, a o le agape love o le alofa lea o le Atua, na o le Atua na te sili, na te e maua. Leaga o le tatou alofa soala, a alofa e le gata ina ava ae toe mata pea mai se mea. A o le alofa lea o le Atua agape love, lea e vaai i le alofa faataga o le Atua ina ia faailoa ai a alofa tua ma le fua alofa mutimuti vale o le Atua. Amen. Tatou matamata lea le fuaiupu 2 agai le 3. O le alofa faataga o le Atua talatala mai e Esera. Esera tu e momoli le tai ma le fa e tusia le tusi. O lea la te matamata atu i alofa faataga o le Atua na ia na ai mea nei o feagaiga. Mataulia ina ua agasala le tagata, o i ina na tatala mai ai lea le feagaiga a le Atua. E le gata i le feagaiga ma ia faapena tausi le lapaia mo le mamalu. Le galuega fai o Etena, a si o la ulufale le agasala. E faataga ai lea o le feagaiga lona lua. E ala i le feagaiga ia Atamu ma Eva, ina ua uma ona togisala le Atua i le faaletonu o Atamu ma ma le gata ae ai le togisala i le agasala leaga e leai se ae faatoa faataunuuina i soifua mai Iesu Keriso. Tatou matamata atu lea, fai mai lea o le fuaiupu lea 30, o oe o lo matou Atua, oi 32. Lua, o oe o lo matou Atua silisili. Tolu, o oe o lo matou Atua mamana. Fa, o oe o le matou Atua matautia. Lima, o oe o le matou Atua tausi feagaiga ma le alofa. Amen. Ae matamata lenei vaitau. A, ola se tele o se aiga o se faaipoipoga o se feagaiga. Ae gaga oso a sei a ae vaai atu ua Atua le auauna i ai ia le nuu o le Atua le lagi ma le latou faafetai i le taimi lea e tusi mai ai le tusi e le i tuulafoaiina e le Atua lana feagaiga. Mai ai le amataga, ulufale mai ia uma le feagaiga ma Atamu, amen, ma Eva, a o nā feagaiga Soala, e le gata una aumai e lua ausi ngā feagaiga. A o se mau, a o se mea foi e faamauina ma faamautu ai le feagaiga. Tapenaina ai e le alo o lona toto e faamau ai lea feagaiga, lea feagaiga. Ia aua ne i lepetia. Le gata foi lea i nisi o le vaega lona tolu o vaega tetele o feagaiga, o le mea lea tau o le faamailoga po o le seal. So o se feagaiga e tatau lava ona i ai le faamau fai. Ae matamata atu foi, o le galuega patino lea a le Agaga Paia. Amen. O ia te faamauina le feagaiga, so o se feagaiga a le Atua ma le tagata soifua. Pei la na tatou matamata, ona o le alofa silisili o le Atua, o le alofa matautia ma le alofa mamana o le Atua, na tapenaina ai le feagaiga, ina ia aua ne i fano le tagata o le feagaiga. Samoa na foi oe ma. O le taimi tatou te osi feagaiga ai ma le Atua. Amen. Leaga e le mafai tatou ulufale i le aiga o Atua pe noa ma se fea tatou e alo le Atua o ai le tatou le aiga. O le taimi la tatou taimi tatou ia ai o ia e tatou alii mo tatou faaola. Amen. Ua osi la tafeagaiga. La ua fai faamau e pei ona talanoa anapo. Ae le i oo i tatou te faaipoipo ai, leaga o lea tatou te atu lea, po o le ola e faavavau, tatou te faaipoipo ai ma lou alii ma lou faaola. Amen. A lea la e fai le ta, lea ua uma fai le faamau. E i le taimi e i ai le aso, ili ai le pu faauma. Ua valaau mai lea, le manamea a le tamai mamoe. Po o lana ekalia, le fai ai e fitu. A o le taimi foi lea, o mai po o le aiga o Iakopo. Lea la, na tapena e a? O lona finagalo, o oe o le tagata o le feagaiga. E tatau e uale i faamanuiaga o E le faapea avea oe ma au o le tagata o le feagaiga, ae gatia'i lea i tua. Leai, pei a osi fea o tatou tautoga. Ah, e le faapea tatou te osi le feagaiga ma le tamaitai lea ua avea ma ua va faaipoipo ma la'u tautoga. Ona, ona ou faigaelo lea i ai se i tulou. A ou tiai lea pa se i Leai. Na te tutū faatasi. Aisea? Leaga ua avea ma tino e tasi, lea fai mai ai Paulo. O tagata e toalua, a ua fusia e avea ma tino e tasi. Mafuaaga lea. Amen. A alu loa le tinā so alu. E tusa o lea ua mavae atu le isi vaega o le tino. Amen. Ua le le mea ua le mamoe a talo tuai na po tuai na ao ia vave tusa lea ua tau ai vave mai a o tamaiti ia Savaii e masani a masani a tamaiti ia pe alu pe nofo. Amen. Leaga le fatu so e teu le taliga i le lea le matato ai teu le fatu e lei a manava. Haleluia. Amen. Pei sau faasoasoa. Faatalofa foi i le susuga ia Fiu Valesi, mafuta mai le toeaina i Samoa. Haleluia. Susuga le Atua i lou mafuta mai. Amen. Alo soifua. O le manaia ulale o lau faasoa, ona o le tala vaega ia i le alofa mutimutivale ma le alofa o le Atua e le tusa alofa. Ia le foi tau faamatalatala mai vaega na e faamaonia le sootaga o le alofa e mausali. Ia aua e le na o oe, e faapena foi Ia le Alii. E maualo loto foi i lau tautoga. Haleluia. E faapea mai na o oe. Uma ua matau i le Atua. Ala i le Atua ma faavae lo tatou faiga. A tatou vaai foi i le maso, leai sona sootaga foi. E matua maopoopo se so e ata na loi fai motu. Le isi oi le isi au le alofa o le Atua, leaga le alofa o le Atua le tau faamatala mai lale, o le alofa tu i le noa. E tu noa, e lona uiga, e leai lava se alofa e pei ona faamatala mai alofa na e tolu. E le soso i ai se alofa. Leaga o le alofa lea pei ona e saunoa ulale, seiloga e alofa mai, alofa atu. Le na tatou, tagata fua. Le tatou te a human beings, o le a e ata a ta vaavaai foi i le alofa faasoaina o latou valevale alofa ua lea na e taua mai vaega i faaipoipoga ma faaaloaloga mea e a te vaai atu i le alofa alofa mai o se aiga i tusa i se faalavelave e fai ua foi na tamatamata i ia mea ma ta vaavaai ai. Ia lea foi e te silasila i ai ulale i tulaga o le tatou aga ma le tu ma le aga a Samoa e masani. E le mafai ona aveesea ai o le upu lea. Ae faale, e le mafai ona Samoa mai faavae ma ona tai o nei foi tatou ese lota lota faalogo tino te te lagona le e e lota loto tai atu i tulaga o faaaloaloga luga le ga ia ua saasi mai le utu o le faimea e vale o le aiga ona o le manatu i lau fai manatu i tagata tatou itu fina peitai leaga lea tatou te lagi foi la e le o le mea lena avatu tatou e toe taui mai le alofa, le alofa lana faatagata o le Atua moni faatauauna i le Atua, le alofa le alofa ai, alofa i aiga i le valevale alofa ai ona tuua ai lo latou faaaloalo maualuga ma lo latou vaai i le aufaigaluega a le Atua. O le auga ia o mea i aso faapea, ia ia o potopoto i mea faapea. Ae pei foi la o le ta te vaai atu i le pese i le tatalo lea na tatala o le anapogi ma le tatala le ua toe ua toe foi lele ua toe ua confessa ia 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 le ia le nuu agai i le Atua i mea ia ma toe tautino mea ia na tutupu i o ina ia faapea ona i le alofa o le Atua na i ai na tailima ai le Atua ma ia pui ma muli i taimi uma paʻu atu la tau paʻu atu tago atu le Atua le alofa e le mafai e le mafai e le mafai e se tasi ona faalualuagia le alofa lea o le lea la tatou te vaai atu e pei ona i ai le lau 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 faamalamalamaga o vaega ia le alofa lea faale mafai ona alu ese i le Atua mai tatou e alofa mai pea ia i tatou i aso uma o le tatou ola. Lea foi la e alai na mau mausali e tatou o tatou tauga tatou ai le osiga o tatou aiga fesagai ma le auauna a le Atua. Ae le gata le auauna a le Atua, a la e faaagaga paia. A e molimau ma faapine le tautia e faamama le tautia. O le a le taimi, o le a le taimi, te iloa o le tu le tautoga e tatala i le oti. E tatala i le oti. Leaga o le finagalo na o feagaiga a le Atua. E le mafai ona feagaiga a le Atua gata a le Atua nei e a soo lava i le iuga o mea uma ma faataunuu ai lona finagalo i le lalolagi. Le ata foi lena i tulaga o tatou tatou mafutaga ma tatou tautoga e pei ona faatasia o tatou aiga. Finagalo lena o le Atua ia faaauau pea le tatou feagaiga lea, aua ne i omai tiga ma faigata ma puapuaga ona tuu tiai loa e pei ona e saunoa, ua le ano loa i ai. Ae ia matau le Atua, ia tatou matau le Atua, ia mamatatau le Atua ma le feagaiga osi a le Atua. Ia o lau soso atu lea. Ia le alii, faatalofa faafeagaiga, ia e pei ona mafua a pea ua le malua o foi le lagi mama, faafetai foi ia pena lava ona mau ai le o le alii. Ia le alii. O lo o tatai i le tatou mataupu o lenei taeao, finagalo faatagi Atua. Fua ona faanuu le finagalo faataga o le Atua, ona o lo o famutimuti te au o le tau o le feagaiga. Ia aua ne i e fano, aua ne i o tatou fano. A ia tatou malamalama i lona alofa ma lona agalelei. Malamalama i lona silisili ese. Tatou malamalama i lona oni o tatou tagata. Amen. Taumafai mai foi e faalavea. Leaga o le pito laau lea sa mulimulitai le nuu lea o le Atua. Leaga na iloa lelei e le fili o le feagaiga le nuu Isaraelu o le feagaiga. Sa mulimulitai mai lava la e sue mai lava se auala ina ia aua ne i faa ina ia faaumatia le nuu. Amen. Ia oo foi le nuu i le puapuaga latou e ane ai, e le alofa ia te i latou. Oo foi i ni tulaga e fai talitonuga a le Isaraelu, ua tiai faapaufai tulou matou o lo matou Atua. Faapea mai, fai mai foi Atua o le Atua osi feagaiga, o le Atua fai feagaiga, a lea ua tuulafoai. A o le mafuaaga lea na toe fafagu mai ai i upu o le pese, i upu o le tautinoga, i upu o le latou alaga, i le taeao lea po o le afiafi, o le a lava le tulaga ua alaga o lea e tulai mai le taimi lea, o le faamanatuina o le fale fetāfai, e ulufale la i totonu, a o lea la e muamua ona ave pei ona tu ai Esera i le mea ua tapenaina maualuga ma le au Sa Levi, a o latou le pese ma tautalatala ai, tau faatala ai upu le matia alofa o le Atua tausi feagaiga ia te i latou. Lea la ua toe mai le lau eleele na folafola e le Atua. Amen. Na fai ai le Atua i o i le teine o Rasela ina ua tagi Rasela, la e taua i le tusi a le perofeta o Nehemia. Tagi Rasela ona o si ana fanau, ona ua ta le samala a le Atua e faataunuu le faatafiala o le ituaiga mulimuli. Amen. Rasela, Rasela, aua e te toe tagi maliu i mata. Ou te toe faafoiina lau nau i ona laueleele. O le a foi se faamanuiaga a le Atua, le a se foi se folafolaga a le Atua ia te oe Samoa, lau faafofogaaga i lenei taeao. E taumafai mai lava le fili le peti le folafolaga lea po o le a, ina ia aua ne i faataunuu. Amen. A o le finagalo o le Atua. Afai foi ua sasi i taua, amen, ona faataga lea e le Atua se isi galuega lelei ma sona alofa tunoa e faataunuuina le polokalame a le Atua i lou soifua ma tatou ola. Aisea? Leaga o oe o le tagata o le feagaiga. Amen. Faapena uma so o se tagatanuu e iloa loa e Amerika o le a pomu e lava se atunuu. O le galuega muamua lea a le President o le call po o le valaau uma citizen Amerika e e aveese mai lona se i tulou faapena uma a le Atua. Polokalame a le Atua lea e vaavaai atu i ai i faigata ma puapuaga o le aiga o Iakopo. E muamua valaau le Atua i lana fanau. O ai? Gata o le feagaiga. Le tagata ua uma ona osi le feagaiga ma Iesu Keriso o lalo. E muamua ave e mai le lagi lenei. Amen. Ae le i oo mai lona toasa i le lalolagi lenei. Faapena foi la le o le faailoa ai le muti le o le ai ia oe ma au o le feagaiga. E ui lava pe tolaulau atu le upu le finagalo sao ma le finagalo moni o le ma le faataga o le Atua. Sa mamao sa ma sa o le finagalo moni a e fanau mai le tama lea o Isaako. Amen. Ae ona o lea, ua sasi Sara. Amen. Faataga na mafua ai ona Kara. Na faataga ai le fanau mai o le tama lea. Ae emo i foga lea. O feagai e oo mai i le vaitau lenei. Lava o Isaako na valaau ai le Atua, le ana le fanau lea ua toe pepese i le laueleele. Amen. E ana fanau lea ua toe tu i le laueleele. Folofola e le toe fa. Amen. A la ea, matamata mai o Isamaeli. Ko i fia oo mai i. Leaga o le Atua, o le tama lea e tatau ona nonofo i le laueleele lea na fai ia i le latou. E le o le Isa. A faamanuia i ai le Atua. Na faataga i ai faamanuiaga a le Atua ia Isamaeli. Ona o Aperamo o lana figa. Amen. Ona o Aperamo o lana feagaiga. Na laosi feagaiga. Lea la ea, atu ai faamanuiaga ia Isamaeli. A le fai mai le Atua ia Aperamo. Ah, aua e te tiga ona o le upu a Sara e tuli ese le tama ma lona tina. Amen. Ae ou te valaauina lou atalii. Ou te faamanuia foi lou atalii ona o oe amo na taosi feagaiga o oe o le tagata o le feagaiga. Lea la e oo mai lava i le gata ina maua e le tama o Isaako, oo mai i le tama o Iakopo, lea la ua oo mai au lea ua pe le taeao lea. Ave le viiga faafetai. Te iloa faapena foi oe. Na feagaiga mai lava o tatou matua fa mai i lana tatou fanau, o fanau, o fanau, se o mai lava le tatou laga. Tatou tea, ae ae ai i faiga a le Atua. Ona o lea, e le galo oe o oe o le feagaiga, Samoa. Amen. Matou lea, mafaufau foi lea tatou te vaavaai atu ai. E le o savali ese a, e ui lava ina faaletonu taitaiga o tatou atunuu. A lau te o la tau i le Atua. Leaga e silafia e tatou, o tatou o le feagaiga. Amen. E le gata tatou tupuaga, ae ina ua tatou talia Iesu ke fai ma fa ua ma faautu ai le feagaiga. E tatau ona tatou ui i le feagaiga aso a. Amen. Tatau ona tatou ui e osi le feagaiga ona alo o i ngā tatou te ulufale i faamama. La o lea i lenei taeao ua e Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola. E tua la o a faigata ma ni puapuaga aua e le alo ai tatou. Aua te te e te faavaivai ai, aua ne i faatoilaloina ai lou tagata. Ia e manatu ifo ai ia te oe ma Amen. O oe mai maua. Atua gata o le feagaiga. Amen. E le gata o lea ua e matamata i faamanuiaga i le olaga lenei ua tatou i ai, ae silisili ai faamanuiaga ua tapenaina i le ola e faavavau. Leaga o le lalolagi lenei, e ua taofia mo le afi e sunuina. Amen. A ua tapena le ola e fa mo oe ma au o le tagata. Mai ai le fuaiupu le 38. Ona o ia mea uma foi, ua matai ai agai. Amen. Le gata i lea, ma tusi ai, o lo o ai le moni o upu na aumai e le Atua lou Atua. Le limataitaiina ai la, e ui ai na faalenu, na faalogo faalenu. Le iloa le le latou gafa. Amata mai ia Aperaamu, oo mai Isaako, oo mai ia Iakopo, lea ua oo mai ia i le latou augatupulaga. O alo a fofoga o Ieova, leaga o Ieova o sia ma aumaia o le feagaiga. Le gata i lea, na tapena le pona lona lua o le Atua, o Iesu Keriso, faamaligiina lona toto ina ia matafaatu ma atoatoa ma secure lea le feagaiga lea. Ia, leaga e sau le fili e faalavelave, sau le fili e faalea, fili e faaumatia, a leaga o lea ua ua puina lea e le mana o le toto o le tama feagaiga lea. Amen. Le le fai mai ai, le gatusi. O le o noa lau pepa si ai o le feagaiga. Lea la pei ona i ai le Tusi Paia. O lea, o le lau pepa tusia ai upu o le feagaiga. Ia faamautu, solid, secure le feagaiga. Faapena uma so o se feagaiga. E le mafai ona sau le loia po o le a lava po o le a le la ose na tuu mai lea na o upu. Pe fofoga mai na leai. Black white e tatau ona tusi i se pepa, faamau i se pepa, po o le T4, po o le a lava le pepa, ato, ato, ia, po o le A4. Tusi lelei ai upu o le ona faitau lea o oe i upu o le feagaiga, tau upu o le feagaiga, a malie oe, malie, a, ona taulia i fe, feagaiga, ta, lea fai mai ua tusi. Amen. Amen. O lo o tusi i le a? I le laupepa. O le a tau, o tau mai le itu, a, le itu taga lea o le Atua, lea fai mai ai tupu mai o ia le aa, o le aa no itu a tagata lea o Iesu Keriso. E lu tagata le mafua ai ona tusi le tusi. Leaga o le lau fai mai ona a lea, ona faamau upu o le feagai. Ua faamau faailogaina. E le aoga le feagaiga. E le feagaiga. E a ma le faamau faailoga. Leaga o le mea lena e fia le ofisa Malo. O le taatia tonu o le pepa, o le ua mautu le pepa e tusi ai upu feagai. Ae a le pipii ai le sia le Malo. Naga mai a le a numinumi le upu o le tafeagaiga ae tiai i totonu o le lapisi se i tulou. A o le taua o le mafuaaga lea o le toe faamanatu a ua faamau faailoga ua. Amen. Mafuaaga lea na na feita ai ua kaulia na ame le seal po o le faamau faailoga i fitafita o Roma e tau e tuu le maa e seal ai le maa e ai le faailoga, e leai se pule, leai se ai, a lava se pule na te mafaia ona aveeseina le maa, leaga o lea ua faamautu. Ae sau le Agaga Paia fuli. Mafuaaga foi lea o le manao o Eseta ma Moreketai, le mama lea se i faamauga tusi ia la ave i tua, ina ia, leaga na matamata mai lava o tagata nei, malo lea ua ia le mauga leai lava le se fai se pau fai o le fuga lea ua lou faamau faailoga o le Agaga Paia. Mai ai feagaiga lea mai feagaiga i o e te e iai le sio. Amen. O le faamau faailoga i o i Etena e le i ulufale le tagata, o le laau o le ola. O mai le feagaiga a Atamu ma Eva ina ua agasala le tagata, o le manu na fasia. Amen. O le toto o le manu na fasia, na faamloga lea o le galuega a Iesu Keriso. A o le pau o le manu na fasia, na fai ma fao, mau faailoga. O mai le ma Noa, mau faailoga o le feagaiga ma Noa, o le nuanua. Aga le i lalo o le toeaina Samoa le nuanua. Ua lava lea. Ua lava lea feagaiga. Tuu lalo ua fai atu foi, taaloga tatoli mai upu o le ma le faalogo mai upu o le feagaiga, pau le mea, tuu lalo, tuu loa i lalo le nuanua nei. Le agaga faalogatana ua noa. Agaga faalogata le lalolagi. E leai lava ma se na ona lalo le nuanua le oo mai lava i le taimi lenei. E tau mai ia te oe le faamau faailoga o le feagaiga ma Noa o le nuanua. E le a toe i ai se lolo o le lalolagi. Aleluia. Oo mai le feagaiga ma Aperamo, o le faamau faailoga o le feagaiga Aperamo, o le peritomeina, o le tane. A lea ua liliu mai e Paulo i ona po nei, o le o tatou ina ua salamo o tatou loto ma talia Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola o le tatou osi ngā feagaiga. Amen. Te i oo mai lava la i le feagaiga mulimuli lea e taua o le feagaiga fou lea ua tatou i ai. Aleluia. Le faamau o le Agaga Paia o lo o fai ma faamau faailoga le feagaiga nei e feagaiga fou. O lo o tatou feagaiga leaga o le feagaiga fou e limataina i tatou, tatou te leai le feagaiga ola. Toa talia Iesu Keriso e fai ma faaola. Lea la e fai mai ai le Tusi Paia o tino o le malu le Agaga Paia o le faina oe faamailoga o le feagaiga fou o le Agaga Paia. Ae afai agai te taalo, ia e leai. Amen. E a tou a a o le a tauga o le faatoa faatonu o lo o ia te oe fai fai e fai ai lau Amen. Sau au mai tatou faasoa ia e tau ia ma le tatou taimi ia ona i ai foi nisi o auaunaga o lo o molimoli mai. O lo o tau faaifoifo le ta auaunaga ma le ta polokalame i lenei taeao fou. Manaia e pei ona e saunoa Ulale, i tulaga e pei ona i ai foi le feagaiga a le Atua i le faamaufaailogaina. Ia lea foi ua afioga ia o le lagona o le manatu foi i tatou, i o tatou iloa o le feagaiga ua faamausaliina ma sio i le agaga faamaufaailogaina. Ma e te iloa i le taimi e te alu atu ai i le ola e faavavau, ia e i ai lava le faamaufaailogaina ai oe o le tagata ua uma ona osi feagaiga ma le Atua. Na lava mea uma lava i totonu o Isaraelu e matau lava le Atua i lana feagaiga. Foi Mose i le taimi na tau faauma ai le nuu i le Atua ma tau faauma ai, ae fai mai ia, toe tepa Mose i le Atua, ua e a o le Atua o le feagaiga. E manatu lava i le feagaiga a Aperamo. E toe tatā ia i o le feagaiga lea, pei ona e saunoa i ia mea uma, la le ua e faamanino mai. Ave leaga o le Atua ia, o le Atua o feagaiga. E le mafai pei ona e saunoa na alu ese mai le Atua i ana feagaiga ma ana tuuga ua uma ona faamausaliina. Aua pei o le manatu o le tagata ia, na ona tiga, na ona mafatia, na ona soua, foi Atua la, e alu lava i finagalo o le Atua ma fai finagalo faataunuu feagaiga mai i tatou i le ona o ia ona ia le na lau la i le latou pese lea na fai a le alofa moni ma le alofa molimale o le Atua o mea uma ia lea ua matou faia ai le feagaiga moni tusi ia tusi faamilalo faamaonia ia mea uma i le taimi tatou tutulai atu ai ma faataataga i lenei ola mau tatou te tatou saofaga atu i lagi ma le ola faamau. Ia na lau atu lale. Ia le alii faatalofa atu le susuga i le alii aoao ia Ti. Mai ouga e soifua malo lagi mama uso. Ia toe faatalofa atu i le tatou CEO la e pese lava le CEO alaala i luga o lana lai. Amen. Hallelujah. Ia malo Samoa le tatou ola taeao. Ia ona tautalatala atu finagalo moni o le Atua, lona alofa tunoa, amen, lona finagalo tutasi faataunuuina ai lona finagalo e faaliu ai i tatou o tagata o le tapele o le finagalo faataga o le Atua. Ia, ina ia toe faasaoina mai i taua. Aleluia. Ina ia aua ne i fano oe, aua ne i fano i tatou, a ia tatou mola e faavavau. Amen. Ia toe faafetai atu ai i tatou sponsors, ona o tou pito laau. Faafetai foi i uso ma tuafafine, auna foi a le Atua ma faletua, ia o lo o komeni mai ma mafuta mai luga o le tatou faasoa, ia po o le tatou auaunaga i lenei taeao, ia agalelei Atua ma faamanuia atu. Faafetai i lau komeni, faafetai foi i le faasoa ma tufaina le tatou shareina le tatou auaunaga, ia maualuga ai pea le viiga o le Alii. Amen. Faafetai atu ai ia tatou inia lenei ao, viia le Alii. Ae mai lau laau le la so ia ai mai ma fua le angela Elia Ia foi o pe afi ale wai sau e talu i la le sau le wang sau le tuliloaga a ia lana vaega sue oe nofo i luga nofo i luga e ai mai ma e alu e pulipuliloa oe i le mauga o Horepa po o le mauga o Iova po o le mauga o Sinai a se tautia ae ua ke moe e le o le taimi tatou te momoe ai a so Amen. Praise the Lord. Na momoe ia ia tā pulu e o le talatala. Amen. O le ata ua nimo ua galo. Aleluia. Ale koe fafagu a faafetai a foi mai lea o lau po o le vaitau po o le vai a po o le tā o le o le afa o le tolu agai i le fa po o se taimi faapena auauna atu ai le o le maua susuga i le alii aoao ia Mafiti a Vaiouga ia o lo o auauna mai i le tatou a manaia o le manava o galuega. Amen. Ia ona koe ki mai lea o lau laau ala nei po o le fitu tatou toe faafesagai ai lea i luga o le laau ai a le tupu lea. Amen. Afai e te le i maua ua maua foa i le laau mai le laau nei tatou soa i lana afioga manino ai loa le auala e maua ai lou nofoa. Amen. Pei ona sue lou pasese ke fia alu e palota i Samoa, e faapena la le sue o lou nofoa i le i le laoai a le tupu i le Malo e faavavau. Faafetai tele Agaga Paia i lau upu i lenei taeao. Toe faamanatu, toe fagu, toe timata le matou upega faaleagaga, aua lava oe ma lou Malo, a o matou olaga faaula tautua mo oe ma lou Malo. Ke faamanuia i le tapuaiga, faamanuia foi i le faafofogaaga a lou atunuu. Au auauna uso ma tuafafine e pei ona mafuta mai lenei ao, ia i ai lau faamaloga, ia i ai au faamanuiaga. Nisi o auauna faasolo mai luga o le tino tino i ana polokalame, lau faauuga manuiaga le mamae. Faamanuia i le uso ia matou galulue faatasi i lenei taeao, lau faamalo manuiaga le ia te ia. Galei foi le uso a auauna, lau auauna ia Mike, le alii i laga ane le fai malaga mai le puipui, feiloai foi le viiga e tumau ia te oe ona o Iesu. Faamagalo i maua ta maua so viiga o Iesu. Amene. Ia, o le tatou faasoa lena lenei taeao, taeao e auala i le malu taeao i le auaunaga o Kingdom TV channel. Ia, ia manua nei foi aso, nei foi aso so ia o le aso Sapati Amerika, Tutuila ma ia ia iai le agalelei sauniga tau le Atua i lenei aso. Iai foi le upu folafola a le Atua. Ia maualuga se viiga o le Atua. Ia mai ia te i maua nei mai Wellington. Galo foi atu faaletonu se upu foi ua le tautamalii. Ia e matua Samoa o le auaunaga lava, aua ne i tatou fano. Ia. Ae tapena i nei nofoaga i le ola e faavavau. Ia, mai ia te i maua ma te faapea atu, ia manuia fuafuaga fai o lenei aso, tofa soifua Samoa. Tagituʻi ai nei le agaga, Toe fia tepa i le mafutaga, O e pele i le loto lenei ua valavala. Ma manatu i faigata, Ona o le galuega, Ui i lea o lo o i ai le taui ua saunia. Faamalosi pea, faamalosi pea, O le ola e faavavau lo taui lea. Lota te i taliga lologo i oo.